Assalamualaikum dostlar, sizlermен бірге Сәке Изет. Бүгін біз еще мобайлдан звездным путешествием. Осыдан біз ашатын боламыз. Бізде міне лунная пыл 53, звездная сила 89 бар екен. Біз осыларды ашатын боламыз. Міне, звездный силадан 75-ке асатын боламыз. 270 бар еткен. Қара. Мана сармадан 90-ды ашалады екен біз. Мада 60 жетон бар еткен. То 76 жетон болды. Ал осыдан көрейік. Бізде қорғаушылар, орталық қорғаушылар. Ал кеттік, бізге қайсы түседі екен. Орталық қорғаушы. Обновить состав. Нан так расширик. Услай достар. Еще бзде услай бар. Осыдан ашайық. Ма забрать. Шитсы без мін монета. Нау, нау, нау. Және достар, 14 ашалады екен біз. Манағы жағдайлар. Және достар, 15-ті ашалады екен біз. Манағдай ғұтағы 16-ға жетпейтін бол. Мә, 16-да. Мақты, мақты. Он жетін аш алмаймаз. 17-ге жетпей қалды. Достар, біз осы мина деген игрокты алатын бола, алатуға жеткіземіз. Скор 101, удар 79, сила 26, скор 104, нормально. Осындай видеоға осы видеоға кездескенше. Достар, осы минаға дейін жеткізуге тырысамын. Оған бізге 1800 жетон керек екен. Достар, осы лайкқа, осы видеоға 5 лайк жинап тұрсаңыздар, келесі видео шығатын болады. Достар, лайк қойсаңыздар және каналға подписаться жасаңыздар. Сау болыңыздар.